Eiddo pwy? Hybu llwybr heibio'r eithin at y traeth ar graig ar ewin. Hybu llwybr a'i wahoddiad, gwelais heddiw fod gwaharddiad. A hybu yn chwarae ganwaith. Bellach mae gorchymyn uniaeth am fod y traeth a chraig ac ewin wedi troi yn eiddo i rywun. Pwy sydd berchen ar yr awel? Pwy sy'n hawlio darn o'r gorwel? Pwy sy'n prynu eiliad dawel? Hwn yn wir. Pwy all gydio yn yr ewin? Pwy all gyfru yr holl gregin? Pwy all gloddio air yr eithin? Pwy yn wir? Pwy all gau ei ddwrn am dywod? Pwy all ffenso cry'r gwylanod? Pwy all ddwgyd fy mhlentyndod? Neb yn wir.